Siente el vacío clavándose en tu estómago como un cuchillo oxidado, ese mensaje enviado hace horas que flota en el éter sin respuesta, el silencio de ella quemándote las venas con ácido puro. Has estado allí, esperando, revisando la pantalla cada 3 minutos, el pulso acelerado por una migaja de atención que nunca llega. Ese dolor es tu señal, el latido de un corazón que aún late por aprobación ajena. Si has terminado de mendigar migajas de atención y estás listo para tomar el mando, únete a la legión. Suscríbete ahora. La mayoría traga la mentira filosófica de que el amor es un intercambio justo, que si das todo, recibes todo, que ser el chico bueno, el proveedor eterno de palabras dulces y gestos infinitos, te elevará a un pedestal. Te venden esa fábula desde la infancia, sé amable, sé atento, y el mundo te devolverá lo mismo. Pero debajo de esa corteza dulzona late la verdad biológica cruda, la que los estoicos conocían y Maquiavelo manipulaba como un arma. Los humanos no valoran lo abundante, lo persiguen lo escaso. Tu atención constante es oxígeno para ella, invisible hasta que falta. Tu silencio, en cambio, es el vacío que succiona el aire de sus pulmones, obligándola a jadear por ti. Recuerda al hombre débil, el que envía mensajes dobles para llenar el hueco, el que pregunta por qué no responde, el que ofrece explicaciones no pedidas para justificar su existencia. Ese hombre se diluye en la nada, se convierte en ruido de fondo, en un eco que ella ignora mientras busca emoción en otro lado. Ahora corta al contraataque del estratega, el silencio no es ausencia, es presencia absoluta, un muro de granito que obliga al mundo a golpear primero. Cuando ella te ignora, no respondes con furia o súplica, te retiras como un general que quema los puentes detrás de sí, dejando que el humo la asfixie. La primera ley de conducta se revela en el cuerpo de un hombre que una vez fue tú. Él escribía párrafos enteros al amanecer, confesando vulnerabilidades que ella archivaba sin leer. El estratega, en su lugar, envía un solo mensaje si es necesario, luego desaparece por días, sintiendo el peso de su propia vida como una armadura que nadie puede perforar. Ese retiro no es castigo, es recalibración. Tu energía se redirige a forjar músculo en el gimnasio, a devorar libros que afilan la mente, a construir alianzas con hombres que no mendigan. Ella nota la ausencia como un diente faltante en la lengua, lo toca una y otra vez hasta que sangra. La segunda ley surge del error del perseguidor, el hombre débil llena el silencio con llamadas, con excusas para verla, con regalos que gritan desesperación. El estratega cultiva la indiferencia como un jardín de espinas, cuando ella finalmente escribe, responde con brevedad quirúrgica, un sí o un no que la deja colgando en el abismo. Siente el rush en tus venas cuando ignoras la notificación, cuando el teléfono vibra y tú sigues cortando leña en el bosque mental, el sudor perlando tu frente mientras tu valor crece en la soledad. Esa indiferencia no es fingida, es la verdad de un hombre que sabe que su tiempo es oro, y ella no lo merece gratis. La tercera ley corta más profundo, el débil busca cierre en conversaciones eternas, explicando sentimientos como si fueran ecuaciones que ella debe resolver. El estratega cierra la puerta sin ruido, dejando que el eco de su partida resuene en su mente. Imagina su noche, ella revisando tu perfil, viendo tus historias de conquistas silenciosas, de risas con otros, de una vida que no la incluye. El ácido en su estómago ahora es suyo, el mensaje no enviado quemándola a ella. Tu silencio la obliga a invertir, a perseguir, a obsesionarse con el fantasma de lo que perdió. La cuarta ley teje la biología con la estrategia. Las mujeres, como todos los primates, responden al alfa que no necesita la manada. Tu atención era dopamina barata, tu indiferencia es la droga rara que la hace adicta. Siente el cambio en tu pecho, el corazón dejando de latir por ella para latir por ti. El hombre que era se arrastra pidiendo validación, el comandante se erige, la espalda recta, la mirada que perfora almas sin decir palabra. En reuniones, hablas poco, pero cuando lo haces, las palabras caen como hachas. Ella siente esa autoridad a distancia, el vacío magnético que la arrastra. La quinta ley sella la metamorfosis, el silencio no es pasividad, es el arma del que controla el tablero. El débil rompe el silencio con drama, el estratega lo usa para forjar leyendas. Recuerda la vez que ella te dejó en visto por una semana, el viejo tú habría implosionado en textos furiosos. El nuevo tú viaja solo, conquista metas, regresa más fuerte, y cuando ella reaparece con excusas, la miras con ojos de acero y dices nada, solo un gesto que la despide. Siente la claridad mental inundándote como agua fría en una herida abierta, lavando la suciedad de la necesidad. Tu cuerpo se endereza, los hombros anchos, la voz grave que no pide permiso. Ahora pinta el rush corporal, el pulso lento y poderoso cuando decides no responder, la testosterona fluyendo como río desbordado, músculos tensos listos para batalla, no para súplica.
La mente se afila, pensamientos como cuchillas cortando ilusiones. Ya no eres el chico bueno desechable, el que orbita alrededor de su sol, eres el centro gravitacional, atrayendo o repeliendo a voluntad. Ella sueña contigo en la noche, el silencio amplificando tu imagen hasta que se convierte en obsesión. Sus mensajes llegan en cascada, preguntas, ofertas, vulnerabilidades que antes guardaba. Tú eliges y respondes, y cuando lo haces, es desde la cima. Este poder no es crueldad, es naturaleza desnuda. Los estoicos sabían que el control comienza en el interior, que la indiferencia estoica no es frialdad, sino libertad. Maquiavelo añadía, hazte indispensable por tu ausencia, temido por tu retorno. La psicología moderna confirma, el refuerzo intermitente crea adicción más fuerte que la recompensa constante. Tu silencio es esa ruleta rusa emocional que la mantiene girando. Siente el peso de hierro de una corona aplastando tu cráneo, no de oro blando, sino forjada en el fuego de rechazos pasados. Cada vez que eliges el silencio sobre la súplica, la corona se ajusta mejor, el cráneo se endurece. El vacío ya no te retuerce, lo infliges. Hombres a tu alrededor notan el cambio, mujeres orbitan sin invitación. Tu vida se expande, llena de batallas elegidas, no de migajas robadas. El desafío tribal late en tu sangre, has probado el veneno de la necesidad, has visto la matriz de mentiras. Ahora reclama tu trono. Si el silencio te llama como un lobo en la noche, si estás listo para ser la obsesionada con tu indiferencia mientras forjas un imperio propio, únete a los que no mendigan. La legión espera comandantes, no súbditos. Toma el mando.